Hi guys, appíngém kumríksudung silokké anu video sopé ngolukké Bihu songabla Bihu dopan típaném iyekubong émpila ngolu silo Oilangkolo gíyé ngolukké aném kongkola Oilangkolo gíyé sapori émdak sapori olok silo ngolu Oilangkolo gíyé odokké aké taniyé gínong kabong odokké supak séko séko gíyéji éré nolum dekhai biyé. Odokké sé bai bulu ngolukké Oilangkolo gíyé odokké gínong kabong. He bulu. Odokké sé ollu sé ngolu supak duko émna gíyé ngolu. Keijon kon? Sarijon, panjon, soijon, satjon koi. Ngoluk satjoné, ollu so gíyé bona. Ngolu supak aném kongkol gírakbong ollung kokki katok. Sé ngolukké mamo bulu oying larung ngoluk Pegu poriyal dokké odokké eibarké dinso bulu ekdom émna mépayang odokké sé gíné tani au kírí sé sin kampoyeku yakan tani kírí no juyekuna bulu odokké sé mamo bulu. Mamo hi bitokai. Sinyíngké dinso ega dino ko dobe gíyé mamo. Eibar Bihuém bye bye émpi. Bye bye. Sapori sé oying onné dorimang odokké mamo bulu sin otak suladung odokké ngolu supak bulup gítokla gírak mane. Gítokla gírak odokké ngolukké bai bulu gínong kabong buluk party ré duko oyingém patak jibu érém dekhai biyé odokké bulum supak ngolu ríksukolo gírak mane. Ekeo boyekubona. Sé bulu ngoluk oyingon kírí ré odokké buluk ek group dé ek bostangko patobong oko oko. Bona buluk panam oyi ré. He boni, hi bito boniya. Odokké Bihu songap gela appíngké dopan típaném doraké odokké sékké sékké Bihu songap gela dopan dotoboji comment box do lubilang odokké ngolukké silo oying langkolo gírak odokké yampo yampo doyé ngolukké ngoluk dolu ré. Ngolukké oying tagying kolo ré sala gírakbong odokké sé matsik labirung ngolukké Gayatri bí odokké tani kírírém katok dak tak suldung odokké tílakké gítok do. Odokké sé tajik sém silo tagyiyé ngolu. Kayé, kayé, oinulok gílaboi. Darirém so bomiyéné. Ayé. Darirém bomiyé bongka. He ngolukké bai bí oying ojongé. Bélé odokké kutum bí aipé yakara kaya su botta tokunam kampo kangku college gílangkula. Odokké ngolukké bai bulu oying olayangé. Odokké sé mumu bí ngolukké tagi bida. Dariyém bomna gírak sémpé. Ngolu odokké kukpiyang lém tagiyé. Otogé lomna. Ek adorko dopaye mala. Sapori sob gíkong gela, oying okol gela, aipé méporung kapéné sémpé ek bosor murdo ekbar ko gíparu dak yumra yumra lo, oying okolo silo ngolu dopan légangé gírung odokké sémpé idak bona ngoluk sapori sé odokké aném kongkola ngolu sapori sob madanna Oilangkolo gírung odokké supak oying opoyé ngolu. Ngolu oyingém ek bostangko patobong kapéné ek group ko gínong gela onong ka odokké sé bostangko hokkídíko pato. Supak odokké sémpé jobomna gírakku joné kamang koné kírí saipé sarkodak. Ngolukké Jitika bai bí sin jobomdak ayangé. Odokké ngolum jira gamna jomotak oying kírí sé. Émpil taniyé bojék jib lagimang. Amír dém jongkorok suto gamna ngolum oying sém jomotak. Odokké ré gíné kírírém katok sip katiya uém pin kíríré émpé gíra. Gíné kíríré oyingém joma. Supak ngo resang gela kukpiyang oyingém takjinto odokké reyé kubona. Are bona, doi re. कौन है ये लोग? Odokké ai kírís dung, ai kírís sém sin takjing. कहाँ से आते हैं ये? Baiti bro, baiti bro, sob lagta ho. Hi, hi. Nagin gin gin soite. Abu tunturu. Babu. Abu tunturu. Abu tunturu. Babu. Supak ngo odokké reila gíyekubong, odokké bojéko bottan Misingém relamang, ajjo jouné Misingém kídídém. Sesta rana rerakbona. Kapian raijé lédil gípémíl ani ijjotko kara. Sé yorísé aipé kangkandak, mamo bí extra pé ukum do doyé kémna obomna gírakku, hém kangkíto éddíko dokandak ji buta buta la irak botta botta la. Ekatok. Yorísé odokké bíli mamo bulu jirai surung kunti so. Ajjoko omita píkténg aula. Ké supak ngolu gíyekubong. Ngolu sémpé gíla gírakku, odokké buari party dé oying 2 bostangko pato, odokké ngolu mímbír yame party dé 1 bosta adaru. Akke gínongém kangkubong. Odokké sé mamo buluk lédil ngolu gímín aurakkubona. Sé jautalé sok mane ripirimo appírém ngolu okuramto, odokké sé katok éddíko kangkanna ripirimo sé dokano orang míné. Gajinno giyel dusura inye pé yamporan. Ngolu sapori sokké oying ogela gírakkubong, odokké 1 bosta adangko ngolu oyingém pato, odokké supak ngolu ukumpé oying kírísém bomna gírakkubong, odokké lekon video ro appíngém ríksuyeku. Bye bye, oying jo bomna gírakku kosto kosto pé. No. Okai kapal pamul committee dé, bhai di.